Ou te iloa o lea ua oo mai i le taimi e faamafanafana atu ai oe e le Afioga Paia a le Atua. Mai tusi sa faitauina o lo o i ai upu le Alii e, ua fai oe ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. A o le i fanaua mai mauga, e le i faia foi e oe le lalolagi ma le atu laulau. O le Atua oe mai le vavau e oo i le faavavau. Ua ou manatua e le o le oti le taunuuga, ae le o le oti lea ou te manao po o le maliu lea ou te manao i le po lenei, e tau atu ia te oe lou uso lou tuafafine, o se oti e sili ona ou tautala i ai i lenei po, po o le upu ua tatou faa-Samoaina o le maliu. E le i valea Samoa na faaigoa ai le upu maliu. A maliu le tagata ua alu, ua e maliu, a e maliu i fea? O lona uiga e i ai le faamoemoe o le tagata soifua ma le tagata ola. A o le fesili mo oe i lenei afiafi e faamafanafana ai lou loto, po ua e iloa ea o le a le atoaga o le faaolataga a Iesu? O le faaolataga na fai mai ai Paulo, o e uma e omai ma talitonu ma faatuatua na maliu Keriso ma toe tu, ua latou maua le atoaga o le faaolataga. Te amene ia. O i latou o e ua faatuatua i le toe tu ae o Keriso, ua ia iloa ua ola lona agaga. Amene. Ua e iloa ua toe tu lou agaga. O le mea lea na ou fai atu ai ia te oe, le aiga pele, ou te le fia talanoa i le maliu o Unasa. E le taua le maliu o Unasa. E i ai le maliu taua. Aleluia! E le i maliu Unasa mo oe. Leaga e le taua ai le maliu. Maliu lea o Gasa. Leaga e le i faia e Gasa le taulaga na fai mai ai. Aua ua maliu Keriso le sui o i tatou uma. Aleluia. A o e iloa o le a le mea lena e oti ai? E le i sau Keriso e faatu le oti lea. Haleluia! Ae na sau Keriso e faatu oe lea e emoemo mai mata, a o la e oti. Haleluia! Faaolataga o lou emoemo mai, a la ua ola lou agaga. Amene. E le faia e le falesa le mea lena. E le faia e le tou aufaipese. E le faia foi seiloga e pokopoko. E faia ina ua e iloa Keriso, aleluia! Fai mai Paulo, aua na toe tu o ia. O le toe tuaga o lou agaga. Vaai leaga na e te tafili i le lalolagi e te le o iloa ua toe tu lou agaga. Once e te alu ese ma le mea na fai mai ai le Tusi Paia o le a? O le mea na sau Iesu e faatoai i lalo, o le agasala. Haleluia! Sin separate us from the love of God. Why? Because Jesus Christ who died and resurrected. Hallelujah. Fanau a le Atua e tataa i le lalolagi ua latou iloa atu le Malo o le Atua leaga o le tala lena a Paulo. Ua tele mea o lo o talai nei. E oo i le lagi e faamasino ai. Fai mai Paulo e leai se faamasino ia ua ia Keriso Iesu. Haleluia! Amene. La toe alu i le lagi o le lagi la e fai mai, free, haleluia! La e toe alu foi i le lagi e toe fai ai gagasu o la e fai mai le lagi. Fai mai le Tusi Paia lea, heaven is for free. No pain in there. So who did that? O ai na faia le saolotoga lena mo oe? E le o le maliu o le tagata lea, po o le afioga lea ia Augasa. O le maliu lena o Keriso lea na tasi ai tatou, na maua ai e oe. O le taulia i le lalolagi nei, o lou ola, ae te iloa, o la ua e i totonu o le Malo o le Atua, haleluia! O le maliu, faalogo ea lea e tele tagata e faa-Samoa le mea lea ou te fia taua atu. O lou alu, e te le alu i le lagi, e te alu i le mamalu o le Atua. You are going to the presence of God. Ua e alu i le mamalu o le Atua. O le lagi lena la e faa-Samoa ai le tusi. Na o tagata e nonofo i le mamalu o le Atua, latou te iloa, o la e i totonu i latou o le siosiomaga o le agaga, o la e nonofo i totonu o le Atua, lea e fai mai ai le tusi, aua ua fai oe Ieova ma mea matou te nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. Nonofo i fea? Totonu o le Atua. Ae le i faia mauga, ae le i faia age le mea, ae le i faia e le Atua, a ua uma ona tatou nonofo i totonu o le Atua. Lea na e faalogo i le failauga lea na faitau nei. O le mea ma lona taimi, season. Afai na e faitau atu i le Tusi Paia e te 70, a e 80 loa lona uiga o lou malosi. Lona uiga la e aumai e le Atua le talega e te ola ai, a e 70, oh haleluia! Ua e maua, ua e malosi, 80 ua e malosi. O le oti gasa i luga o le 70 ma tupu. Tau malosi atu lava i ai. A o le a le feau mo oe? O le feau mo oe, ina ia e faatuatua i le maliu o Iesu Keriso, ma e talitonu ua toe tu lou agaga. Aua e te taataa ma e faapea, vaai, alu ese le mea na e te faia. O le agasala, o le mea na sau Iesu e aveese ai tatou, because ona e tatau i le fanau a le Atua ona ola i le lalolagi ua latou iloa atu le Malo o le Atua. E a? E a? E manaia. E le o le emoemo mai gaga e faapea, se ua ka faatali atu lava i le mea lea. Vaai o le tuugamau, e le fai ai ni pepelo i luma o le Atua. E fai ia te oe faaolataga, a o la e te ola ma e malo. Haleluia! Ioe, e avatu ia te oe le faaolataga a Iesu, ae te le i lata ina uma ona e moi ini. E, you can do it now! Why? Ua e talitonu o ia lea. Ua fiu tagata e fafagu, fafagu, fafagu. Tagi atu Maleta, e Iesu se aga e i nei. Se manu e le oti i lou tuagage. A o aso uma a alu Iesu i Petania, e ui atu i e valaaulia e si tama foi lea e mai. Iesu sau ia, afe maia se i fai se meaai ma fai se iputi. Tou vaai i le mea o le tagata na te valaaulia ai Iesu i lona loto, a! Ua i le taimi e te ola ai i le lalolagi nei, a ia e mafaufau ua ia te oe le Alii, lea na e faalogo i le pese ananei. Ua ou maua le Alii o le sili o mea uma. Ua ou maua Iesu. O le a le mea Iesu na sau fai? Fiu ona soo, fai mai, fai mai Iesu, e i ai le taimi e te le vaai mai ai Peteru ia au. Fiu Peteru e fai pepelo, tagitagi. Aua e toatele foi tagata e faapena i aso maliu, e tagitagi. Ae le o le agaga lena e manao ai Iesu. Ua ola ea lou agaga. Haleluia. Ua e maua ea le tofi o le toe tu. Fai mai le tala a le faaaliga e a? Aua ua paia mona, ua paia lea ua i ai le tofi o le uluai toe tu. A na leai Keriso, e le iloa e oe, e penei la tatou te malo solo, tatou te le maua le faaolataga silisili. Fai mai a, o le tofi, e le o se tofi o oe, o le tofi o Keriso. Leaga na maliu Keriso mo oe ma au. O le sini lena o mea uma. A e maua le Alii, ua e maua le ola e faavavau. Leaga na foai mai e Keriso le ola e faavavau. Once e te alu ese ai loa mai le agasala o lo o tatou nonofo ai, ona maua loa lea e tatou o le ola e faavavau e ala ia Iesu. Amene. Oi e alu foi faapea ua e ita ia au. E te le i sau i le maliu o le gaso ou te faaita oe. Na ou sau ou te toe apoapoai atu i lou loto ia e iloa ua toe tu lou agaga ae alu ese le mea na e te faia. Leaga ua leva ona fai e Iesu le taulaga mo tatou uma, tatou te maua ai le faaolataga silisili. O le a? O lou mafaufau i le taimi e te alu ai. Taimi la e toe foi ai i lou tama, a. Toe foi la ma ni a pe afai o lea e te le, te le o ano ia Iesu. Amene. Yes, my family. E leai se mea na sili na faasino mai e Iesu. Fiu soo, Iesu, faasino mai, faasino mai Iesu, o au le ala, o au le upu moni, o au le ola. Ke fiu e te fia malo, fai mai, se o lea ia au le Atua, o lea ia au le Atua, o lea o le a ou alu ifo i le Atua. Fai mai le tala a Iesu, a e le ui ia Iesu e te le maua le Tama. Fai mai Iesu i le tusi a Ioane, fai mai e a? O au, I am the door. O au o le faitotoa. Ia na e fiu Iesu e tuitui atu. A o le aoga lea o le maliu o gasa, e te alu ai ma e mafaufau, o le a le faitotoa na e te ui ai, aleluia! What kind of door na e te tatala? Ua e tatala atu lava le door e ulufale mai ai le tiapolo ia oe. A la ua fai mai Iesu ou te tu i le faitotoa ma ou tuitui atu. Afai e te tatala mai ou te alu atu i totonu ia te oe, ta te talisua faatasi. Vaai te ua umi e ita, ae leaga e umi foi lava le afiafi ona o molimau, ae tatau ona e alu ma se mea lelei. Ua e alu ma le feau e sili, ma e talitonu ia ma e faatuatua. E le o tagata uma latou te maua i le Malo o le Atua, aisea? Na o e ua latou talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i o latou olaga, ua latou iloa ua ola o latou agaga, ua o ese mai le agasala. Aleluia! O e ua fulitua i le agasala, aua o le oti lena na sau Iesu e faatu. E le o le oti lea, aisea? O la e sue, aisea na toe faaoti ai lava Lasalo? Sa tatau afai ua uma ona toe tu mai Lasalo, sa tatau ona oo mai lava i le taimi nei la tou te vaai atu lava la e ola mai Lasalo. A o le a le oti na sau Iesu e faataitai? O oe lea e te malo ma e ola, a o la e oti lou agaga. Ua tatau ona toe tu lou agaga, ua tatau ona ia te oe le tofi o le uluai toe tu, o Keriso Iesu. Ua tatau ona e iloa o la e te saofai i totonu o le round o le Malo o le Atua. Leaga o le Malo o le Atua na sau Paulo e tau mai. Talai mai le Malo o le Atua, o le Malo aulelei, o le Malo e oo i luga e te le toe fai mai, e ta fia malolo lava, e ta fia koma, e ta fia fiafia, e ta fia enjoy. O le lagi is full of joy. Heaven is full of joy. E te saoloto ifo ma agelu, lea ua alu i ai le tama. Leaga sa ou galue i lona agaga, a o maua lona malosi ma lona ola. O le ala lea ua leo tele ai lau... Faamolemole afai e te vaai i se ataata o si toeaina, e le o taa le toeaina. O le tiapolo lena lea na pau mai le lagi, na togi mai luga, sa fai taulaga i le Atua, ua ita i ai le Atua. Aua e te alu fai mai, se ua ou vaai i le toeaina. Faamolemole o le tala a le Tusi Paia, a oti le tagata ua alu le agaga, ua alu i le Atua na faia. O le mea lena na ala ai ona ou fai atu, a e oti, a ua e iloa Iesu le ala. E tatau ona e maua le ala. Faamolemole le o le ala foi lele. O le ala, o le mea e laa i ai ou vae e te iloa atu ai o ai la e te mulimuli ai. Fai mai Iesu, o au o le ala, upu moni ma le ola. Ia ola ia ma ave i lenei afiafi. Atonu ua lava foi lea, o taeao foi toe lauga atu le faifeau lea na sau mai Ausetalia. Ah, o le same lava lena. A e alu atu loa i le po nei ona e faamavae loa lea i nai mea na e i ai, ae e talia loa le ala. Leaga o le 5 minute e te le talanoa i ai. Ou te le faafefea oe. Ou te le faafefea oe lou uso lou tuafafine. Leaga e oo lava ina e laa atu i le taavale lea e te sulu ai lava e uma. Ae lelei lou uma ane o la e te i totonu o le mamalu o le Atua, ua talia oe e le Atua e ala ia Iesu. Aleluia! Faafetai si ou tama. Lua po o lauga a ou moe ai. Iesu faamagalo au. Iesu faamagalo au. Ou te fia maua lou malo. Ou tu atu ai i luga o le po na ou fai atu, o Iesu le ala o gasa. O le ala lava la e alu ai, ou te alu ai foi, aua e tusa pe ou te faifeau. Ou te alu ai i le ala lea na fai mai Iesu. Leaga foi e le faia i lau lotu po o lau ekalesia. Aua ana i ai lava se isi ala, ua ou fai atu ia outou tou te mulimuli ai. Ae leaga o Iesu na fai mai, I am the way, I am the truth, I am life. Le ala lena lele na e oti loa e alu i le lagi ua e enjoy. Aisea? O le lagi e leai nisi mea pepelo o lea e talai ai. O le lagi e te alu i ai ua na o lou enjoy. How beautiful is heaven. Lea e talai e le Tusi Paia. E beautiful la i le tagata ua na maua Keriso. Ua ia te ia Keriso. E le o kiso, o Keriso. Alii, si ou tinā tala, ua e fiafia i le ua alu fiafia le malaga a talo. O aiga uma foi o mai ma omai ou gasa, galuega lena na ou faia, na ou manumalo ai. E le o au, o Iesu na fai mai le tusi a Ioane, ia outou olioli ma fiafia lava aua ua ou manumalo i mea uma. Jesus Christ conquer death. Aisea? Ua ola. Fai mai Iesu, ola ia, e maua outou i puapuaga, a o le tou puapuaga na i mea uma, ua ou manumalo. O oe ala i lou le alu ma ave. Oh Jesus, you are the winner to my life. Ua faaiuina le upu a le Atua.